Kiko Hesus a bisa? Skudriñá e Skritura. Dikon Hesus ta bisa skudriñá e Skritura? Pasobra den dje boso ta kere di tin bida eterno. Ora bo mira e manera ku Hesus ta papiando, el a bisa, Pasobra boso ta kere ku den dje boso tin bida eterno. Ke medi ora bo kuminsá studia Skritura, bo ta kuminsá kere den e bida eterno pasobra e ta revelá bo ku eternidat ta eksistí pa esnan ku ta kere. Anto kiko e Skritura, kiko mas e Skritura ta hasi? E Skritura ta. No, den dje boso ta kere di tin bida eterna? I ta E ta duna testimonio di ken? Di Hesus. Ke men di ora bo ke konosé Hesus, unda bo tin ki bai? Den e Skritura. Pasobra e Skritura ta duna testimonio di Hesus. No ta bèrdat? Anto ke men di, si bo ke konosé. Si bo ke konosé Hesus, bo mester bai den e Skritura. Ya, si bo ke namorá di Hesus, bo mester biba den e Skritura. Si bo ke mira kara di Hesus, bo mester biba den e Skritura. Pasobra ora Hesus manifestá den gloria, ku ta pronto, ku lo no dura, lo no bai dura muchu mas, ku e shelu. Sí, ku e shelu aki ta bai abri, ku Hesus ta bai wòrdu manifestá den gloria huntu ku su angelnan ke ta bin buska esnan ku a kere den dje. Pasobra e mundu aki lo no bai pèrdurá pa semper. Dios mester trese un fin pasobra maldat a subi riba un grado sumamente haltu i maldat a dominá e mundu aki pa práktikamente kompleto. Anto si Dios no drenta, ta yegando e momentu kaminda hende ku hende no por sigui biba mas. Bo ta bo ta experienciando e caba. No ta verdad? Anto Dios ta papiando cu nos. Mi amigunan, awe nochi nos ta ban studia un tema sumamente importante y sumamente balioso. Caminda Dios a traves di e Scritura El a revela e historia di es mundu aki. Anto awe nochi nos ta bai mira e poder di Dios. E ta mustra nos.